Pamiarsa, Desa Adat Gulingan ngamargiang karya melaspas Pasar Adat Gulingan, wusan pawangunan pasar ring genah padruén Desa Adat. Nemonin rahina Buda Kliwon Gumbreg tanggal 12 Agustus warsa 2025, upacara melaspas kamargiang. Manut Bendesa Desa Adat Gulingan I Nyoman Danu, parikrama inucap wantah silih tunggil program sané patut puput kamargiang antuk muputang purna amongan pinaka Bendesa Desa Adat Gulingan. Wewidangan pasar sané dumun ngawigunayang duén Pura Taman Sari, antuk wewidangan pasar sané anyar ngawigunayang duén Desa Adat Gulingan sané dumun pinaka lahan SMP Pramandita. Santukan warsané mangkin nénten molihang sisia, kawéntenan sekolah inucap kawigunayang pinaka genah pasar. Pasar Desa Adat Gulingan niki sampun wénten ngawit taun punika 79. Sampun wénten. Sakéwanten indik genah pasar punika titiang nglungsur puniki druén Ida Betara ring Pura Taman Sari, taler punika ring Ida Danén titiang krama pamaksan Pura Taman Sari. Nika anggén titiang genah saking dumun. Riantukan mangkin puniki wénten pikamkam saking prajuru Desa Adat Gulingan, kasarengan puniki krama Desa Adat Gulingan, taler puniki indik genah mangkin puniki magenah ring bekas gedung SMP Pramadipta. Napi ké mawinan punika pasar katangun ring bekas gedung Pramadipta, riantukan mangkin puniki ring warsa tigang warsa sané sampun langkung, SMP Pramadipta nénten polih puniki siswa, anak-anak murid. Riantukan puniki SMP negeri puniki nampek saking Gulingan. Dadosnyané ngawit puniki pikamkam para prajuru Desa Adat Gulingan kasarengan tokoh-tokoh Desa Adat Gulingan mapikamkam. Mangdané puniki bekas bangunan SMP Pramadipta pacang kaanggén Pasar Desa Adat Gulingan. Sajeroning pawangunan pasar sané jimbarnyané kantos 30 are punika, kantun sederhana miwah pecak ruangan kelas kawigunayang pinaka kios miwah kantos pasar. Kios sané wénten akéhnyané 14 kios, los akéhnyané 30. Bendesa Desa Adat Gulingan ngaptiang antuk kawéntenan pawigunan pasar anyar, perekonomian krama Desa Adat Gulingan prasida nglimbak tur nincap. Satios punika Nyoman Danu nyeledi para prajuru nunas pangampura, yéning salami ngayah pinaka prajuru désa wénten kaiwangan. Mugi-mugi rahajeng puniki Pasar Desa Adat Guling puniki mamargi hajar puniki ajeg tur titiang krama Desa Adat Gulingan puniki ngamanggihan karahajuang tur paiketan krama Desa Gulingan puniki Gulingan masikian tetep punika terwujud. Wénten makudang-kudang parindikan sané sampun kamargiang olih Bendesa Desa Adat Gulingan, minakadi mamukur gratis miwah panglukatan tumpek wayang. Upacara inucap pacang nerus kamargiang yéning nénten wénten piambeng, pacang mawali kamargiang ring panguntat warsa 2020 sané jagi rauh. Indik panglimbakan pasar anyar puniki risampun wénten dana, pangelola pasar pacang nglimbakang kawéntenan los daging ring pasar bawah. Indik pamargin upacara pamelaspasan pasar tradisional Desa Adat Gulingan, kapuput olih Ida Pedanda saking Griya Pradnya Banjar Tengah Gulingan, taler karauhin olih samian prajuru Desa Adat Gulingan miwah para pedagang sané pacang madolan ring pasar inucap. Hendra, Bali TV.